Jotono phai kaham. Tini o chwng press meet o ma phaimani karon khe, miya o 20 tarik March ni koktwma no twi chwng sisa press meet ma khelai se. Tini o chwng ro bachai ma tongphaimo le chwng khe Jampui Damsara ni constituency o no kwlai sio. Hwnkhe chwng kok miya o nukmo ma tongo, abono sisa chwng pheroknai man bai, tino chwng Khasnampara ni youths bai, hwnkhe TWF, hakhe tere Tripura Motha ni khe mai siri, tini o chwng press meet khaini hinwi ma phailaiha. Hwnkhe miya o je chwng nukmo rally Damsara o nugo, Damsara bazar o, chini aro twithe tongnai rok khe Khukhon Tripura, ar hwnkhe chini takhu Tosiram, sub zonal chairman, borokni twithemung ma bai khe miya o je borok rally himo kaham kokno, keha ma khe je bubagra fight khaiye, abo VC election wngya wng tongmano VC election khe reha. Hwnkhe June talo no declare phano khe ha. Hiye chwng joto phano sio, nuk phano nuksao. Abo mani twi borok rally khe ha, kaham kokno. Bo se last moment o khe break wng phi thang hinkhe abo khakchangmani rally hin le phimo se break wng phi thang candidate, local candidate saimo se brang rally no twi brang akhe kok swlaio. Hinkhe bini, chini Khukhon Tripura ni je voice message chwng maio, kaham khe clear khe chwng sio, abo je rally le khakchangmani rally hinwi mani se bung kheo. Arpho abo kathok phuo khe bekhe brang le abo lugo projano le kok phi saphiye, chini public no kok phi saphiye, pass rabo bo brang, ar hwnkhe tere moha khe abo, tere moha khe brao nai pass rabo mon loge o tere moha mungni brang activity aro public no thum da na gathering khe nai e brang thum ha. Mane abo je VC election moni khakchangma ma kok no twiye, hinkhe abo loge no pass rabo mo. Abdi khe brao brok no phil ye, brok thum riye brao miya misil hinya. Omi abdi ma je planning hamya ma, chwng tao thangha khe tonma thansa ni somoyo, brekhe nini area ni bro, aini area ni bro hiye budi khe saphimai. Bo le chwng khatungya, chini Khukhon saka bai Tosiram saka o chwng totally bono khaphui maya, khakchang maya, bwskango budi khe kheni phano ta naitho, ar singkhe brang rally kheha kheha. Thik kok. Arpho keha ang pho block district ni, block ni YTF ni organizing secretary. Akhe wngphi tongwi ang siya. Hinkhe aboni logo chini president, chini bromna Moses Kumar Reang, ata bung phano siya. Hinkhe chini je taukhe tao bortomano je montri wngwi tongnai chini EM bromnang Baburanjan sir bung phano siya. Abo brang je rally khemuma. Budi khe brang akhe tao chwngno thungphi tong hai singkhe, nang bwskango chwng brangno hwnyanai rajani twimungma ni dikhe chwng brangno rajani mukhang naiye chwng bungno vote riha. Chwng abo bungno songsaya. Hinkhe tamo chini asa khe phil tongkhe nang yakgule break wngnai. Omi bungno are khe chini twi khele nainai mi bung politics, political o bung asa mature wngya, wngthaiya khe chwng ma tongo. Omi khe khatungmo chuk o bekhe kok phi sai bwdwi khe khephi. Omi bwskang chwng bwdwi khe phano ta wngtho. Keha nwng sub zonal chairman omo de, nini sub zonal chairman o nwng tangwi tongdi, tere daina maina ta chungtho omo ma chini Khasnampara ni dikhe chwng bono kok chaio. Ar singkhe je Khukhon Tripura. Nwng jeba ja step lanai pho keha district, nwng district ni nini twimung ma tong khna, hwnkhe block o le pa o le nwng phano sasui ma tong thainai hima chwng. Momi khe block ni hing buang khe chwng chini phano keha phaiyane tongo, president tongo, block ni YTF president Moses Kumar Reang ata tongo. Hwnkhe abdi khe chwng paha obi ba khe chwng phano chini group hingye wang khe block, district, central hingye chwng ma khe khe ma twi. Abo bai nungno pho siyani man bai khe nini samung le tma abono chwngdi ro thungphi ye ta tongphai tho, boro bokphi bokphi khe ma nung ta phano ta chwngphaidi. Bodi hai singkhe chwng ching chwngmo phelaimo ma chwng boro problem bai khunai. Momi khe nini abo Longki area je miya narang je rally hinai rok. Abo slai le majority le chin se wngkho, chin se voter bangnai. Abo ding khe chwng pho saphi thang khe le chini area jang chwng tongmo. Area ka bo Gosiram, Anando, Naisimpara, tau chini Khasnam, jang chini phano vote bangma se. Hinkhe abdi mano phelainai mano slek khe bodi ma samung chwng sanai phungya, ta phano ta khe tho mama se, umi tini o chwng boro phainai rok, chini je Khasnam para ni wngye, srai no saha, chini dikhe le bodima chwng khatungya, hwnkhe wngphinang pho chini chingyo le moha phano thumar maimar tongnai ya hinye, nung phano mchiyanai, hwnkhe si phano siyanai hinye, bondi khe ma samse, hwnkhe khakchangha, bo press meet khemoma, bari khe chwng khatung thauya amon tatio se, bodi khe ma khemse, omi, chini kotma borok pathok reha bubagra ayu lotho, Tipra Motha ayu lotho, YTF ayu lotho, khakchangha.